The best player of Masadi tournament goes to drum roll please. Mpumelelo Mteshkaro Flores Utitfolela lithange courtesy of Build It. Utitfolela lithange courtesy of Build It. Unathi customer letimatima letitako. Utawuzama konke manje. Utawonke manje nangampumelelo. Utawonke manje nangampumelelo. Asathi vele utayithathaphi. Eh ngingathanda ukubonga kubasadi group for le opportunity lesinikwe yona ukuthi sidlale le tournament. Eh kusukela ekuqaleni besisolo sisebentela nkosi yami sijima sitimisela but ke ngicela kubonga kakhulu kakhulu kunaba baka Build It laba bese bangibona ukuthi ngumdlali odlala engcono kuleli langa lanamuhla base ke sebangihlomelisa nganalithange awu sitalisebenzisa sibonge kakhulu kude lokunganani kubonga nje nathi besitele kutawudlala kwagcine kwenteka lebesikufisile ukuthi siwine sibonga kakhulu basadi group cela bangagcini lapho nebaka-build it bangagcini lana bachubeke kakhulu kunakucala.